Rimchaksotaia sakantikon ia gitalgipa video-ona. Da·alni video anga ge·sa video-ni gimin angni gisiko duknirang ba ka·sachakanirangko man·ani gimin anga bang·gija aganatna sikenga. Ia video ua mande jako hengka bate mi cha·enggipani gimin aganatna sikenga. Ia mande maiba dosko dakjokma sanaba. Ua dosko dakenchimoba uan dakpile mirangko cha·na man·pilgija uan dakpilenge jakrang choton namplirangko maina kae donna nangskaenga. Dos dakenchimoba dos nigri bisarko on·e, sastiko on·e watpila nangachimba, ma janggi tanga gimikanikoran nigri pate donaigenokma. A·chikanma maia jatma iara. Dos dakenchimoba mande ong·e changchide gualaniko dakaia, jamaniko dakaia. Uko kema ka·e, uni dos nigri sastiko on·e, una jakgitel ong·aniko ba namaona re·baaniko agane una namgipako, namgipa cholrangko watna nangachim. Mai ikoran dake janggi daka gimikan dake pate donaigenokmase. Na·simang maidake nika, comment-o ka·atbo. Angni gisikode dakpile duk ong·ani, ka·sachakanian dakpile gapa. Dakpile ia mande, dakpile maiba sakananirangko, duknirangko man·enga. Mi cha·na ringnara man·pilgijarangan dakpile dakenga. Na·song maidake nika comment-o ka·atbo.